Why you carry bag dey run dey go? Domeje, so na you. I no know say na you. Domeje, go yo. Yes, so I dey run. You really catch me say I dey run. And they say when two elephants dey fight, na the ground dey suffer am. In our own case, na in this country, it's not two elephants that is fighting. It is 50 elephants. 50 elephants dey fight o, and we wey be the ground so, na we wan suffer am. Now I say make I quick run. Where I just dey go like this now, I dey go Badagry, enya, wey near border. I just from Badagry now, you know say I be elder. I wan just start to dey run my run now. You know say elderly people, we no dey too get leg to dey run. So if I don near border like this, nya, once I just hear say e don set o, I go just use bike enter Benin Republic. I no dey the one wey dem dey o. I will never be the ground that will carry the headache of other people fight. Enya. I will never be the ground. This country na movie. E no get anything wey anybody wan tell me. This country dey Netflix. E dey Netflix or somewhere, someone somewhere is watching us. Na movie. And this movie so, e get part 1, e get part 2, e get part 3. E dey very tough. Very tough movie o. Nigeria, my country. Who do us? I no know. Who we offend? I no know. What is happening in this country is a situation of people using their power to fight each other. Enya, they are calling it witch hunting. They dey hunt each other. E no concern them who e affect. E no concern them. Oh. May God help Nigeria, my country. Oh. Oh, my fellow elder, I don hear you, I understand. Me myself, I dey for road dey go Cotonou. Na Cotonou I dey go so. Ah, you know say elder like us, we no too get strength like that. Wey we go take dey wait for war. I pray make we join our hands together. Make we pray for the youth to vote for Peter Obi, so that elder like me and you, we go dey get elderly allowance every month. We no go dey suffer like this. Enya. It is well. It is well o. Ẹlẹ́dàá mi o.